Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Tsawra ai nu wa hpunau hpung shawa yawng a matu, wenyi sak hkrung lam a matu mungga hte karang kachyan a hkawhkang lu lam jaw kabu ai hku re, grai kabu ai lam tsun yu ai. Mungga ga baw hku na gaw, kabu gara ai asak hkrung lam ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Ja chyum mungga langai hti na re. Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 13, daw kaji 11 hpe hti na re. Dai hta kaga, hpunau ni e, kabu gara nga mu, hkum hkum tsup tsup rai nga mu, shangwi shapyaw ai hkam la mu, myit mang langai sha rai nga mu, ngwipyaw ai lam hkan nna, tsawra myit rawng ai hte ngwipyaw shangun ai Karai Kasang gaw nanhte hte rau anga nga na ra ai. Anhte kabu gara ai asak hkrung lam gaw, Karai Kasang shinggyim masha ni a matu san da ya ai asak hkrung lam bandung rai nga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 12 hta mung, shi a lu ai tara lam hpe tsun ai shaloi e, kabu nna pyaw pyaw rai nga na matu tsun ai re. Ndai pyaw ai hte kabu ai loi li shai ai lam tsun mayu ai. Kabu ai ngu ai gaw, myit kraw kata kaw sha byin mai ai hpe ngu ai re. Pyaw ai gaw, shara magup mai byin ai i, amyi kaw mung myi hte yu pyaw ai i, lata hte mung ndai arai ndai gaw, nhtu ndai gaw, sumpan ndai gaw jum yang pyaw ai. Dai majaw gaw, pyaw pyaw ai hte kabu ai loi li shai lam nga ai. Ndai mungga gaw kabu na hpe bandung tawn ai lam re ai. Dai majaw gaw, kabu gara ai asak hkrung lam, pyaw ai asak hkrung lam hte kabu gara asak hkrung lam gaw shai ai ngu hpe tsun mayu hku re. Kabu ai gaw myit kraw kata kaw byin ai, pyaw ai lam gaw myit kaw mung naw mai byin ai, kaga daw shan ni hta mung naw mai byin ai, makau grup yin hta mai byin ai hku re. Dai majaw gaw, anhte asak hkrung lam gaw mayat, ja chyum mungga kaw mu lu hte maren, kabu gara nga mu. Dai kabu gara lam hpe makawp maga ai ga si ni nga, dai gaw, hkum hkum tsup tsup rai nga mu. Hkum tsup ai lam nga jang mung, kabu ai ngu ai lachyum re ai. Shangwi shapyaw ai hkam la mu. Langai ngai e anhte hpe kabu hkra galaw ai lam hta shangwi shapyaw ai ladat hte galaw jang, anhte myit masin hta kabu ai lam nga mai hku re. Myit mang langai sha rai nga mu. Myit mang hkrum ai lam nga yang mung, masha gaw kraw hta kabu ai. Sumru sumbra, ga li ga law, nang shoi nang sha, i shatan nhkan rai nga yang gaw, myit kraw hta na kabu ai lam gaw n nga sai i, dai a lachyum rai nga ai. Ngwipyaw ai lam hkan nna, tsawra myit rawng ai hte ngwipyaw shangun ai Karai Kasang gaw nanhte hte rau anga nga na ra ai i. Kabu lu na matu ngwipyaw ai lam hpe hkan ra, dai ngwipyaw ai shabyin ai Karai Kasang anhte hte rau nga ra ai, ngu ai. Ndai mahkra gaw, kabu gara ai asak hkrung lam lu la na matu bunghkup ya ai ga si lami laman ni re, ngu na shawng nnan tsun yu hku re. Ndai hpe daw mali hku tsun yu ai, shawng na daw gaw, kadai ni wa kabu gara na ahkang lu a ta, ngu ai re. Nambat langai gaw, kabu gara na ahkang lu ai ni. Nambat kaji langai, Shakawn Kungdawn 98, daw kaji 8 kaw e, kabu gara na ahkang lu gaw, hka nu ni, hka tahpawk dum ai bum ni yawng kabu ai nga. Dai majaw hka nu ni, bum alang ni, kabu na ahkang nga ai. Lahkawng gaw, gindin aga kabu jahtau ai, zinlawng ni law law mung kabu ai, ndai gaw, 97 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 1 kaw rai nga ai. Re shaloi e anhte shinggyim masha lawm ai gaw gara kaw ta ngu ai shaloi, Shingran laika daw kaba 12 daw kaji 12 gaw, sumsing lamu ni hte dai hte hta rawng ai ni kabu na, ngu ai. Dai majaw sumsing lamu ni, sumsing lamu a lam anhte shinggyim shanhte n dang chye ai. Ndai Chyum laika kaw gaw sumsing lamu ni ngu ai, grai law ai masa hku tsun tawn da ai. Rai tim, dai kaw rawng marawng mahkra hte, gindin aga dai hta e, lamu hte aga rawng marawng hta nga ai ni kabu mai lam re ai. Dai majaw gaw, nambat langai, kabu na ahkang lu ai ni hta, hkanu ni, bum alang ni, gindin aga ni, zinlawng ni hte, sumsing lamu ni hte, dai hta rawng marawng ni mahkra gaw kabu na ahkang lu ai. Lahkawng gaw, gara hku gade daram kabu na ta? 1 Htesaloni daw kaba 5 daw kaji 16 gaw, kabu ai lam gaw tutnawng kabu gara nga ra ai. Kabu ai lam gaw shi gaw jahkring sha n re, tutnawng, galoi mung ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw, htani htana du hkra tutnawng kabu ai ndai lam nga ra ai. Jahkring sha kabu nna, lahkring jang n kabu jang, dai asak hkrunglam gaw kaman re. Dai majaw, tutnawng kabu gara asak hkrunglam lu na matu, Karai Kasang anhte hpe matsun da ai, mungga hku jaw da ai. Bai langai gaw, Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 5 gaw, lu ai made hte kabu ai, ngu re. Dai ni anhte lu ai sutgan hpe pyaw na matu lang kau yang shut ai. Shi gaw kabu na matu lang ra. Dai majaw, kabu na matu lang ai wa gaw kachyi mi sha lu ai rai timung, shi gaw dai hte kabu gara lam mai lu ai. Pyaw ai lam hpe madung tawn nna galaw jang, gade lu tim myit n dik ai. Ndai re, dai majaw gaw, Yesu Hkristu sharin ai hta kabu nna pyaw pyaw rai nga na, pyaw ai pyi naw gaw kabu jang she, pyaw ai lam gaw grin ai lam tsun ai re, pyaw shagu kabu gara lam n nga ai. Ya ndai shiga ni madat yang, amai asha de shiga madat yang, kraw hta aiwan n nga, maru marang i amyu myu, masha gade, hpa baw byin sai da, gara kaw bum, hpa baw gyi, gara hku re nga, dai zawn e loi sawng ai madat yang she, myit kraw hta kabu ai zawn nga chye hkam sha hku rai nga. Rai timung, dai hpe sha-ang mayu ai n rai nga ai. Makrau grup yin kaw pyaw ra, dai majaw anhte a kabu gara lam gaw kata kaw kabu nna, shinggan de na masa lam mung ngwi pyaw lam hkrai rai ra ai. Shinggan de n pyaw baw byin na kraw de kabu chye ai lam mung nga hku re, dai gaw mungga matsun de shai ai lam re ai. Dai majaw gaw, shinggan kaw byin ai lam gaw anhte lu ai sutgan ni re. Loi mi sha lu yang, anhte n chye kabu jang, shi gaw pyaw na hpe myit ai majaw re ai. Dai majaw gaw, kabu na wa gaw lu ai made hte kabu mai ai lam, mungga kaw Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 5 kaw tsun da hku re. Bai, gade ram gara hku kabu gara lu na ta ngu loi, kabu ai ni hte rau kabu lu na matu, Hpilipi laika daw kaba 2 daw kaji 18, Roma laika daw kaba 12 daw kaji 15 gaw, anhte kabu ai lam gaw langai hte langai, ndai covid ana kap hkat ai zawn, kabu ai lam gaw mai kap ai hku rai nga. Dai majaw kabu ai ni hte rau kabu na, ndai mungga kaw matsun madun da hku re. Dai majaw anhte gaw chye kabu ni hte law law kanawn jang, anhte asak hkrunlam gaw kabu de rai wa ai. Dai kabu gara lam hpe e hkum hkum tsup tsup re ai lam ni hpunggup da ai re majaw gaw, kabu ai lam kraw kaw lu la ai wa gaw, ram ram hkum tsup ai lam nga ai, ngu ai masa hpe htawng dun nga hku re. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 12 hta, myit mada let kabu ai lam rai ra ai, dai hku kabu ra ai, hpa baw hpe myit mada ai. Dai ni anhte myit mada lam gaw kabu na matu re. Shaloi, Karai Kasang a mungdan lam gaw, dai ni kamsham nga ai shinggyim masha ni a matu, myihtoi ni tsun ai, Madu Yesu Hkristu nan tsun ai, hkringhtawng shachyaw la ai kasa ni tsun ai mung, anhte a myit mada shara gaw sumsing lamu a mungdan lam rai nga. Dai mungdan hpe myit mang let na, dinghta ga ntsa ndai hte byin ai hte rai timung, myit dik myit pyaw kabu nna, dai mungdan hta anhte myit masin kraw lawang mahkra tawn da nna asak hkrung ai lam hpe e myit mada ai, ngu ai re ai. Dai majaw gaw, myit mada chye ai ni kabu ai lam lu la ma ai re. Htawm hpang prat ngu n nga, sumsing mungdan ngu n nga, lama nga tim tinang de n seng ai hku myit ai lam, dai hku sha sawn kau lam, hpa myit mada lam mung hpa n tawn da ai wa gaw, kabu na lam n nga ai. Dai ni anhte dinghta ga ntsa, n jin n ngut ai lam ni, n hkaw n tai lam ni, n hkum n tsup ai lam ni, re kata kaw rai timung, sumsing lamu a lam hpe bai myit dat yang gaw, anhte a asak hkrun lam gaw grai hkum tsup ai asak hkrun lam rai taw nga ai hpe, anhte myit mada nna kabu ai lam lu la ra hku re. Bai Roma laika daw kaba 15 daw kaji 10 hta, maigan amyu ni, shi a amyu ni hte rau kabu ra ai, i. Dai ni Karai Kasang hpe lu la ai amyu gaw Karai Kasang amyu rai sai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, anhte Myen mungdan masha ni kaw na Hkristan tai wa ai ni mahkra gaw Karai Kasang a amyu rai nga ai. Dai majaw gaw, tara maigan ni mung ndai shi a amyu hte rau kabu na ahkang lu ai ni rai nga ai. Dai majaw gaw, maigan amyu ni gaw kaning re ni hte kabu na ta? Kabu na lata la hkrum ai Karai Kasang amyu hte rau hkuhkau hkunam mazum nna, kabu ai lam shanhte kaw du dik wa na lam nga ai hku re. Abraham hpe Karai Kasang tsun ai hta, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, ngu na tsun ai lachyum gaw, shaman ai ni gaw shaman chyeju lu na, dai gaw, kabu gara ai amyu gaw, maigan ni dai amyu hte kanawn mazum hkuhkau ai rai yang, dai amyu hta e kabu ai lam dik wa na, ngu ai lachyum re, ngu na mungga masa hku mu lu hku re. Masum gaw hpa majaw kabu ra a ta? Hpa hta e kabu na? Shingran laika daw kaba 18 daw kaji 20, Karai Kasang matai htang na lam dawdan ngut sai, dai hpe myit dum nna kabu nga mu, nga rawng ai. Dai ni anhte gaw hkrum sha tsinyam ni tsun n dang hkra law la nga ai. Ndai law la nga ai tsinyam tsindam ni kaw na anhte ra na hkrup sha mung nga nga na, rai timung, mara kata e tsinyam amyu myu n tara hku dawdan hkrum nna myit n dawt nga ni law law nga na, dai hpe anhte shinggyim masha ni yu yang pyi grai mu ai hku re, nkau mi n tara hku dawdan hkrum ai, n tara hku jeyang hkrum ai, zingri zingrat dang sha, mawp sha amyu myu re lam nga. Dai lam ni mahkra gaw dawdan na chyalu re, dai majaw gaw Karai Kasang gaw shing re lam mahkra hpe dawdan sana re ngu nna matai htang ya na matu Karai Kasang a tingnyang kaw dawdan ngut sai da. Dai majaw gaw, Shingran laika daw kaba 18 daw kaji 20 gaw, dai ni shinggyim masha ni myit n dawt nga ai, anhte dawdan ra ai rai tim, n lu dawdan ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang lit la nna, matai htang na lam Karai Kasang gaw myit hkut ngut sai lam hpe, dai ni anhte myit dum nna, kabu mai nga lam Shingran laika kaw tsun ai. Bai, 1 Petru daw kaba 4 daw kaji 13 gaw, Yesu a nni nkri hta lawm lu ai majaw kabu ai. Dai ni anhte sasana pungdi galaw ai, pu ai pa ai, kabu gara shiga hkaw tsun ai, nawku hpung n hten n run hkra, alu bang ai, akyu hpyi ai, shakut shaja ai, hkawm sa ai, nkau mi tsinyam tsindam hkrum ai, nkau mi shatan nhkan hkrum ai, amyu myu re. Dai lam mahkra gaw Yesu a nni nkri rai nga. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a nni nkri ai hta anhte lawm lu ga ai majaw kabu ai, hpa majaw kabu ai ngu hta e, anhte nni nkri lam gaw manu dan ai lam tai wa ai hpe mungga gaw htawng madun da majaw anhte kabu mai nga ai. Bai na, Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 1, daw kaba 4 daw kaji 4 hta, Madu a kabu gara ai hta kabu gara nga mu, nga. Shinggyim masha ni kaw na gaw kabu dik ai gaw Yesu Hkristu re. Dai Yesu gaw anhte a Madu tai wa sai. Dai Madu a kabu ai hta kabu ga, Madu gaw hpa majaw kabu ai. Law la ai shinggyim masha ni ngarai de du mat wa na, Satan a mayam tai na hkrat htum mat na, Karai Kasang a hkrang bung shinggyim masha ni wunawng wuwa hpe e shi langai mi yu wa rai nna, Karai Kasang a ga madat let wudang lam hpe hkam ai, shi a nni nkri mahkra gaw amyat hkrai tai wa, Shi wudang ntsa si hkam nna hpu la sai jahkaw dat ya n hkan e, Karai Kasang a hkrang bung rai nga shinggyim sha ni, Satan a kata kaw hkrat sum mat sai ni yawng bai shalawt la hkrum na lam jahpaw ya lu ai. Dai hpe myit dat shagu, Yesu gaw aten tup kabu nga. Dai Yesu a kabu gara lam gaw n htum n mai re. Dai majaw, Madu a kabu ai hta kabu chye na matu anhte grai ahkyak nga ai. Hpaji Ningli laika daw kaba 7 daw kaji 14 hta nga mu nga mai ai hta kabu ai, ndai gaw anhte tsun sha n nga ai, sutgan law law lu nga mu nga mai jang mung, myit kraw hta kabu ai, da, tim dai nga mu nga mai hpe pyaw na matu sha hkum jai lang kau, kraw hta kabu ai lam gaw tutnawng kabu ai baw hta jai lang hkrum ai, jai lang lu ai ladat hte anhte jai lang yang she, nga mu nga mai ai hta anhte kabu gara lu na re. Nga mu nga mai lam a majaw pyaw daw kadaw ai maga de rai yang gaw, kabu gara gaw htum mat nna, n ngwi n pyaw lam kaw hpung dim na re. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu tsun ai hta kabu nna pyaw pyaw rai nga ai gaw ginrun nga ai, ndai hpe matsun da ai. Jahtum na lam gaw, kadai ni kabu na, ndai shinggyim sha ni kaw na, Shakawn Kungdawn 97, daw kaji 12 kaw, dingman ai ni kabu ai da e. Anhte asak hkungdam gaw tsun shaga lam hta, myit mang ai lam hta, galaw ai ta amu hta, ding ding man man chye galaw ai ni kabu na re, kabu ai ngu hpe mungga kaw tsun ai. 70 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 4 kaw, Karai Kasang hpe tam ai ni kabu ai i, Karai Kasang hpe tam ai, dai ni, Karai Kasang a lam myit nna, Karai Kasang hpe tam nna, myit hte tam ai, ta amu hte tam ai, grup yin kaw mu ai lam ni hpe yu nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam ai ni, shing re ni, kabu ai lam lu la ma ai nga. Manga lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 11 hta, Karai Kasang hpe shamyet ai ni, shamyet ai ngu gaw ahpum ai hte n bung ai. Bai na Karai Kasang a man kaw hkawhkam hpe naw azawn, naw nga ai hte n bung ai, ndai gaw shamyet ai ngu gaw manu mana hkau chyap ai jinghku, bai na kasha hte kawa, Karai Kasang hte dinghku masha zawn, hku hkau kanawn mazum ai lam hta hpa agam na lam n nga hkra, shamyet shanat na nga lu ai myit jasat hte re ni kabu ai lam tsun ai hku re. Dai majaw gaw, ginchyum hku na tsun yu gaw, kabu gara asak hkrungdam hta, kabu gara lam hpe byin hkra, anhte asak hkrungdam hta e jahkum tsup ra ai lam ni hpe myit dum ai hta, hkum hkum tsup tsup re asak hkrung lam, shangwi shapyaw ai Karai Kasang hpe tam ai lam, bai na anhte kabu ni hte rau chye kabu ai lam, ndai ni grai ahkyak ai. Dai majaw gaw, kabu na ahkang lu ai hta, apum alang hka shi hka wam ni, sumsing lamu ginit aga ni lawm ai hta, tinang nan mung lawm nga hpe myit dum ga, gara hku kabu na ngu hta, jahkring hkra kabu na lam sha n tam ai sha, tutnawng e kabu lu na matu anhte myit mang ra ai. Masum ngu na hta gaw, Karai Kasang matai htang ya na lam ni, Yesu a nni nkri hta lawm lu ai lam ni, Madu a kabu gara lam hpe myit hkawn nna, Madu a kabu gara lam gaw anhte kaw jung wa, anhte kaw len wa lam ni a majaw kabu chye ni anhte tai ra ga ai, Karai Kasang hpe shamyet ai, Karai Kasang hpe tam ai, dai a majaw ding ding man man asak chye hkrung ai asak hkrung lam gaw, kabu gara ai asak hkrung lam anhte lu la na rai nga ai, ngu na Karai Kasang a mungga hte ndaram mi, karang jan n-gun jaw hku re, yawng hpe grai chyeju dum sai.